internasional kembali diguncang aksi sepihak militer Israel. Beberapa kapal yang membawa misi kemanusiaan global menuju jalur Gaza, Palestina, dilaporkan diintersepsi secara paksa di perairan internasional. Dalam insiden tersebut, 9 warga negara Indonesia, termasuk 4 jurnalis dilaporkan ditahan dan diculik oleh pasukan Israel. Keempat jurnalis tersebut 2 dari Republika atas nama Bambang Noroyono dan Toudi Badai, 1 wartawan Tempo bernama Andre Prasetyo Nugroho, dan 1 wartawan Inews atas nama Rahendro Herubowo. Berdasarkan laporan kronologi awal, armada kemanusiaan yang dinamakan Global Sumut Flotilla tersebut sedang berlayar menggunakan kapal bernama Boralaize. Kapal tersebut diintersepsi oleh militer Israel pada Senin pagi, waktu Turki saat berada di kawasan perairan Siprus, atau berjarak sekitar 200 mil laut dari daratan jalur Gaza. Ada rekaman video darurat yang dibuat oleh para jurnalis untuk memberikan tanda kepada media sesaat sebelum atau selama proses penahanan terjadi. Mereka meminta agar rekaman tersebut disebarluaskan agar sampai ke pihak berwenang di tanah air dan mendesak jajaran eksekutif pemerintahan untuk segera mengambil langkah penyelamatan diplomatik. Saya Bambang Noroyono alias Abeng, saya warga negara Indonesia dan saya adalah partisipan pelayaran misi kemanusiaan global Sumut Flotilla 2026. Jika Anda menemukan video ini, mohon disampaikan kepada pemerintah Republik Indonesia bahwa saya saat ini dalam penculikan tentara Zionis Israel. Saya mohon agar pemerintah Republik Indonesia membebaskan saya dari penculikan tentara penjajahan Zionis Israel dan meminta kepada pemerintah Republik Indonesia untuk tetap terus selalu mendukung kemerdekaan Palestina. Saya Toudi Badai, saya warga negara Indonesia, saya partisipan dari Global Sumut Flotilla. Apabila video ini sudah ada di tangan Anda, artinya saya sudah diculik oleh tentara penjajah Zionis Israel. Tolong kabarkan kepada pemerintah Indonesia, segera bebaskan saya, segera bebaskan warga negara Indonesia lainnya, dan tetap dukung dan suarakan terus kemerdekaan untuk Palestina. Halo semuanya, saya Andre Nugroho, saya dari Indonesia, saya adalah seorang jurnalis. Apabila kawan-kawan sudah menonton video ini, tandanya saya telah ditangkap oleh rezim Zionis Israel. Itu tandanya bahwa Israel masih melakukan genosida dan pembantaian di Gaza. Selain itu juga, gerakan-gerakan seperti gerakan Global Sumut Flotilla masih saja diintersep ataupun dilakukan pembajakan oleh rezim Zionis Israel untuk berusaha tidak memberikan bantuan ke Gaza. Tandanya bahwa rezim ini sudah tidak bisa diampuni kembali. Saya juga meminta kepada Presiden Pak Prabowo Subianto untuk terus mendukung upaya-upaya gerakan seperti gerakan Global Sumut Flotilla dan tetap berpihak kepada sisi kemanusiaan dan tetap terus memperjuangkan isu-isu kemerdekaan Palestina. Free Palestine. Saya Rahendro Herubowo. Jika Anda melihat video ini berarti saya telah ditangkap oleh tentara Zionis Israel. Tolong selamatkan saya, bebaskan saya, terutama kepada pemerintah Indonesia, spesial Presiden Prabowo Subianto. Bebaskan saya, bebaskan Palestina, Free Palestine. Update berita-berita terkini hanya di wahananews.co. Inspirasi konsumen Indonesia.